alaikum. Yián te ekkán bari gorí video. Ekkíni gorí hariyar dainnón mui. Ziyán hotá zoruri híyan. Sirif tarálla no, añárálla uddá bicí faida de tolla. Imran Háne ki hoódde? Onorá eré fúni faribá, buzí faribá. Imran Hánor zobanottí hoódde hotá híin gom gorí añárar kemor báiyainde amol gorí fúno. Imran Hán hoódde íba uggúa koumor duniyar baade uggúa koumor Pakistánor guñça zobinor adde merir koumor ledar. Hé ledaroré hézab gorí rakí donor fore adalotor kanun, adalotor insáf, adalotor zoban, ín beggín fósa adde hókumote mili hótom goijjé dé hísafe. Íte hoódde ki, sirif bari gorí hospital niyalai dé híntu ekkán misil dedde. Buijjó né? Ekkán misil diyé dé bana koumoré. Allaye moka yián diyé dé riya, hoói no fare amar, ítar hoiyate bore fare né. Umor to giyé goi. Oinno manúic íte bóle fol ói zaitoi. Ítare 9 mac, mui tuáñrare hoómde ítare 9 mac bel duniyai no dehé dé zagar mazé raikké hoódde. Tuáñra biccác goríba né? Andáror bútore bel duniyai honó uggúa manúic dola óito no di 9 mac héddur raikké hoódde. Ín mazé manúic háit feli zagói, demak súai zagói. Ar tene tarfore yó Allaye ítare zinda raikké. Híya baade koume zan donor baade decór bútore gulamottí niyolibólla dec amoto azad gorédde. Hé Imran Hánoré zelot eri eke eke demonstration ehóno to zari asé. Kiyólla koume gulamottí niyolibólla. Mane ze ledare cíkaiye koumoré, hé ledare sabut gorí diyé. Buijjó né? Decóre, merire, koumoré hone bicí háiye hoódde hín. Híya baade yó niyoli baade hoódde ki Imran Háne, mui de moré de tonháir mazé rakí diyé, mui de kessú gorí no farómor. Híya baade yó mui ekkán misil koumoré héen gorédde. Híya baade mui ekkán misil honó rasta nái, honó adalotor kanun no mainno, no fúinno. Ar tuáñra adalotor kanun no manito hoódde ekkuare kiliyar gorí diyé dé. Honó adalotor mazé insáf nái. Iíne mafiya ókkole kobza gorí boóriye de ottót mazé koumoré misil dedde ó koum. Ki gulamit tákiba, ki gulamottí niyoliba. Ekkán be rasta asé, ar honó rasta nái. Adalotor kanun no fúniba, no maniba. Zut gorí niyoli dec kobza goró héen gorédde. Pakistánor koume zan dile yó dec kobza gorí fare. Buijjó né? 10-15 lak koum niyalai dé darit. Ruur mazé. Otto ene honó háin nái. Guñça fósa adde hókumote zure sure laiggé dé uddá horai no faredde. Ze Imran Háne ze koumor ledare, ze koumoré banaiyé gulamottí niyalaibólla bóli. Hé koume aittolla bogor moronor baade yó, hái no faille yó, lokkon di roiyé dé darit decór bútore. Ar tene ya koumoré misil diyé dé ki? Mui tonháir mazé tákiyum bói. Tonháir mazé tákiyum mane ki? Moré de ítara kobza gorí rakí diyé. Honó adalotor bisar asé, na adalotor kanun asé. Toi mui koumoré misil diyum de, tuáñra honó adalotoré, honó kanunoré tuáñra no mainno. Tuáñra no fúinno. Tuáñrar ham óilde ki gulamottí niyolon. Ekkán rasta tuáñra niyolo, fúrai giyé goi. Ar kessú nái hoódde hére. Yaiye nizor koume, nizor zati, Rohingya zati ókkol beggíne, añárar Amir sábor de mongori aijje. Óine? Amir sábor de loi. Óine? Añára gulamottí honikar hotá no fúni. Añárar lidar Abu Ammar Jununire ehón sári do, añára gulami no táikkum, añára dec fai no fai, añárattú lidar beci zorurot, añárar Amir sábore. Añárar lidar beci zorurot, añárar Amir sábore. Añára meri faile fai, no faile no fai. Añára hín tuáñrattú no magir. Añárar lidarore añárare gosái do. Añárar amirore añárare gosái do. Añáráre gulamittú niyalaibólla ham cíkai de íbaye, suk niyalai de íbaye. Yiáno añára tuáñráre hoóidde, añárár amiroré tuáñra hézab gorí rakónon, honó laik nái, añárár amiroré añáráre gosái do. Añára híbar átor mazé muttíyo sai, híbaré lidaro sai, híbaré añára maniyo, híbaré añára zasé sóinlumo. Híbar fúañti añára játo goijjúm. Buijjó né? Allar waste onoráre mo ekkán rikuwes, kemon maincóre hás gorí. Añára honó gulamir mazé no táikkóm, añára zobinor mazé añára zaiyóm, añárar meri añára loiyúm. Yá baade añárar lidaroré, añárar amiroré, añárar gonsongoré niyalai diba. Yián añárar rikuwes tuáñrar. Añára ar honíkkáre no sai. Bas. Añára mori gilé zaiyum boi, hái no faille hái no faijjum. Añárar lidaroré añára sai. Añára honíkkár átor mazé gulami táito no sai. Añáráre besedde baade, añáráre hóti goredde baade ar kiccú nái. Sirif añára cánti faiyum de, Allaye añáráre cánti dibo de, ze Abu Ammaroré añáráre cíkaiye, zobin luwa, meri luwa, gulamottú niyala, híbaré añára sai. Añára zobin forot faile faiyum, no faile no faiyum, tóke durat. Age añára, mui edór tonháiyor mazé asóm. Tarforeyó komolla bóle mor dil no báñge, mor dil fúri no zagói, mor dil síri no zagói. Buijjó né? Yá baade yó komoré ati no fite rikuwes goijjé de, iín ki rikuwes? Buijjó né? Ekkán rasta cúp gorí no boiccó. Nizam mari no táikko. Nizam mari tákiba, tuáñráre kobza gorí felibo en goddé. Ó kom ókkol, nizor kom ókkol, tuáñráre homodde mui. Ó nizor kom, ó nizor zati ókkol, mui tuáñráre homodde. Inti óile kessú cíki na añára? Añára inti óile kessú cíki? Ibá kúl duniyar uggwá lidar. Híbar mukótti ki niyolodde? Só, tonháiyor mazé asóm de háñsa mui, mor dil no tuthé héen goddé. Mor dil aijjó cánti asé tuáñrálla. Mor dil no báñge. Buijjó né? لیکن میں تنہائی میں، لیکن میرا دل نہیں ٹوٹا۔ Ki cúndor hotá dehón né? Hé? Yá baade komoré hoódde ki, چپ سے نہ بیٹھو۔ Ki hotá to lager? Hoó sai? Yá baade komoré hoódde tuáñra nizam mari no táikko. Nizam mari tákiba héen hoódde maána óilde nizam mari tákiba hótom ói zaibagói. Etolla kom loi talukat goré, lidar loi, zobin loi. Buijjó né? Etolla nizam mari boi no táikko. Buijjó né? Abasoré tulat tágo, niyolat tágo. Tulat tágo, niyolat tágo. Ótoi né? Kudurun nái hókumote faitto kom loi. Kudurun nái fóse uddá no fare. Hí kudurun nái duniya yíanot. Ótoi né? Mogor kom yó no boiyá aijjó. Ítarar hotá fúni zan deré der. Ítara guli mareré mare, zan deré der. Zetó guli mare etó niyole. Kom. Zetó guli mare etó niyole. Híine ná kom báiyain. Ki hímmot nai komottí, kome fulisoré fósoré ad no tulo de. Zan der de darit. Yáye nizor kome nizor báiyain de. Inti óile kessú cíki. Nizor Ruáingga zati. Inti óile añára kessú cíki. Bóut bosór, 10 bosór félai di. Ele bele. Inti óile kessú cíki añára. Buijjó né? Yiánti adduwá tuillóm vidiyo. 14 Ogos hoódde íba, 14 Ogos hoódde íba. De Ogos mac, Ogos mac, bana añára no. 14 Ogos hoódde íba, Bormálla yó, añárálla yó, Indiyálla yó, Pakistanolla yó. Bangladecólla no. Ze tarikór mazé Pakistan azad gorér 14 Ogosor mazé, hé tarikór mazé Indiya yó, hé tarikór mazé Bormá yó, Ogos mac ibát. Híbar mazé añára yó así pawa. Onorattí, onoráre mui yad gorái der modde Bangladec nái. Buijjó né? 14 Ogost Pakistanot mazé azadi manadde. Muhammod Ali Jinnah sábe dec azad gorí azadi manaiyé de din íba 14 Ogost. Buijjó né? Tóile 14 Ogost lóti ehón 25 Ogost Imran Khanor hotá fúni dec agagura kobza gorí felibolla koum niyóille de añáttu sáni. Buzí faron né hotá? Military ot fai baade macállah lagai mulugoi coña goijjé, aró héya di niyóille koum. Buijjó né? Aró héya di niyóille koum. Buijjó né? Tóile Imran Khan niyóli buwá zetó diyé, ekkuare koum agagura thon. Soó na koumor hálot ekkána gorí. Koumor hálot ekkána gorí soó. Tóile lamattí asé de video eggúa maya baya hotá hoódde, Nawaz Corife Punjab fulic banaiyé de gundagiri goríbolla. Hítare dóijje keéngorí soó ekók. Koumoré guli maredde re. Koumoré guli maredde re dóijje keéngorí soó. Lotkaibó en goddé. Buijjó né? Lotkaibó en goddé darit. Koum aijjó Pakistanottú koum no bodole en goddé. Ítara bar, baátti boiyadde hoódde ítara hotá maiyafuain. Baátti gaid goredde. Hotá né maiyafuain baátti gaid goredde koumoré. Koum lekin honikalla no bodole, sirif Imran Khanolla táigiyé ódo ódo. Aziya hér bútore 14 Ogost lóti 25 Ogost. 25 Ogost lóti ekkuare Septembor. Búror zetodin thaim no aiyé etodin Imran Khanottú azad ówa foribó. Noóile muckil asé. Ar tói né? Tóile koume edin guli hái baade yó, ó báiyain, mui Rohingya zatire hoómodde. Koume edin guli hái baade yó Pakistanor koume Imran Khanor hotá fúni gura dec kobza goríbolla niyóille de atin. Horiyar fos le báiyain. Dec fosor niki? Dec hókumotor niki? Dec pablikor. Zomin pablikor, koumor. Ar honikar no. Maiyafuaye hoódde ki, Bahawalpur héen hoódde, Bahawalpuror mazé ziín Punjab fulic ókkol gundagiri ókkol banaiyé híinoré ekkuare lotkaibó héen hoódde Rocid Maduwa. Keéngorí dóijjo soó. Báiyain, Ribudi kemon manúic, añárar koumoré gaid goré né no accíl. Saf saf gorí hotá hoilé yían bicí golot hotá óibo. 10 bosór e koume, koumoré fakkára fakkára mari mari Ribudi kemor mazé rakí diyé dé. Añárar koumolla lidari goríbolla, lidar óibolla, lidar milibolla, lidar banaibólla añárar koumolla manúic no accíl. Añárar koume mari no zane de no. Añára koumoré hámica anzan ditam. No báiyain. Hálote buzí faro, añárar koum no bodole. Añárar koum bilkul no bodole. Añárar koum hókkor uore borabor táigiyé goi. Lekin zulum gorókkole, zena gorókkole, ulda fulda gorí añárar koumor uore zan hótara goijjé dé. Tene lekin añárar koumoré gaid goríbolla honó uggúa manúic nái. Moikká gilé lamba ói zaibói goi, bútor mikká gilé. Yían golot hotá óibo. Añárar koume zodi gaid goré na tákito, walla añárar koume zanoré forba goré dé, ere bútore no. Buijjó né? Pakistanor koumottún aré timraina añárar koume zane. Bangladecor koumor hotá to hoó no forer ín. Ín de zargainna koume. Añárar koumoré sailé. Faár dile faár uddá fari felibo añárar koume. Buijjó né? Añárar koumoré gaid gorónna totally no accíl. Soloinna totally no accíl. Yían golot hotá óibo. Yían bicí golot óibo. Añárar koumoré banainna, zanainna, síkainna honíkka no accíl. Buijjó né? Añárar koumor dil no bodole. Aziya 25 Ogostor mazé ekkuare complete. Ebbare complete sabut. Yar agottú sabut. Lekin hítara Ére gaid goríbolla ítara manúic nái de. Híndilla manúic lo no fa de. Híndilla manúic no goré de añárar bútore etolla. Buijjó né? Añárar koumoré duniyar montí demotivécon eke eke ek ribut de kemor modde hoibbar goijjé. Ódode ekkán dol ói, tarattú sóic ekkán. Zobin añárar ledar, añárar meçi, añárar hók. Tóile koumoré gaid goróinna 10 bosór mula no accíl diya. Buijjó né? Lekin añárar fóse matail, lekin hín golot hotá óibo. Hín bicí golot óibo. Ek lombor koumoré kouza buni gaid gorí zanon. Koumoré sóli zanon. Koumoré banai zanon. Hín mataola hín añárar bútore nái, ehóno nái, mumkin no táibo, sirif añárar Amir sáb baade. Sirif añárar Amir sáb baade no óibo de. Añárar koumoré gaid gorí faribó de, er bútore uggúa añárar Amir sáb asé de. Ar honíkka nái. Logbái bóli hoi añárar Amir sáb zobinor modde ze tarikor lóti laimmé, hé tarikor lóti zobine añárar Amir sábore hoóñre dóijjil. Zobine añárar Amir sábore gosí loil. Zobine añárar Amir sábore ekkuare complete logbái héng hoiyé. Logbái Amir sáb héng hoiyé dar zobine. Hé amiror aziya zole ziyata. Amiror uore asé ducmoni gorónor zoriya amirre eti no fare duwa. Ére goille goi de. Buijjó né? Etolla añárar koum no bodole. Aziya Amir sáb zodi ettókkál bútore zobinor bútore tákito, Bormar bútore honó ekkán óito. Walla billa honó ekkán óito darit. Borma ettore ki ki sáb óito, andala Mok hótom ói zagói óito. Buijjó né? Fos tal tal wá óito. Ar gura koume baátti hái failleyó no failleyó añárar koumor fisali, añárar koumor bol hámaká tagot tákito. Añárar Amir sáb. Zedin zobinor borkot, mane, zobinor logbái Amir sábore gosíle de zobin, hé amirore. Aziya ure golai donor zoriya, aziya eddúror tolat foóñsi giyé de. Buijjó né? Hétolla añárar koum no bodole. Añárar koumoré gaid goróinna nái, añárar koumoré banainna, zanoinna, cíkoinna no tónor zoriya, añárar koum diyakulot fori táki giyé de. Buijjó né? Añárar koum borabor asé. Añárar koum dil no bodole. Añárar koume bodola loi zane de yíano zane. Bodola loi de asé, zobin loi de yíano zane. Meri loi de yíano zane añárar koume. Rohingya zatiye. Í zata koum de no. Buijjó né? Siri ribudi kemanotti koum inore gaid goróinna manúic no accíl diya. Ziro buan uda hágola ei bái ain. Atene, amiror uda golai diye. E koum ibáre gaid goróinna manúic uribo na ar. Benne sur ókkol, dañait ókkol. Há? Hétolla aziya añárar koum, yián sabut de ki añárar koum. Añárar koum. Seiccá zobin loinna, moroinna. Añárar koumoré gaid goróinna nái de. Añárar koum diyakulot fori de. Buijjó né? Zab gaid goróinna zodi tákito, kem no. Far hoba fara forer, far fariyate niyoltoi, ítara zaitoi. Walla gori moddiya. Híndilla koum añárar gin. Jozba baade añárar koumotte himmot asé. Daháito duniyar mazé ekkán kessú. E koumoré sairó dahottí mili ducmon ókkole gaid goitto no de. Buijjó né? Bol baraito no de, sikka goitto no de, ar, añárar koumoré. Assalamu alaikum. Hétolla ar ibudi kemor mazé mi beggúnore aros gorómor báiyain. Honíkkar hotá no fúinno, no mainno, ek katta gorí ar de amirolla boi táko, sirif amirolla tolob goró. Ribudi kemor báiyain nojuwan ókkol, sirif amirolla tolob goró. Honó duniyai, honíkkare, honó hokkar elomdar hotá no mainno. Tuáñrar zobin tuáñra loiyum, añárar amirore añára sai. Bas, ekkán berasta. Mui tuáñrare yián request, kemor báiyaindóre. Assalamu alaikum.